Aphrangsi pini nelitum Upper Dekrong Havar Amei pen pherangke amei kephan nangkok alamthe ke lapu henlo, athepi abangke, Inglongkiri Havar Amei, KKCA Havar Amei along asapso alampi kedo. Lapen non along social media along laso alam aputhak abang chethangtik, chethangklup alam abang lalo. Haladak misunderstanding mate kopi koson pen ne kachepho do. Lapen nelitum sitame aro arim dopik, laso aro arim pen pu chesel bom amatsi pu chethang bom amatsi laso alam nelitum ta longlo. Laso kelong ateng pen pulo research pensi nelitum pini arni pherangke amei kepha alamthe ba kepha pherangke amei aphan nangkok ke lalo. Je haladak Inglongkiri along, 2019 pen haladak, kachordom ahem mate ilitum la kuru kala kachethan ahem lapen ke osomar klimsomar lapen ke phusar phisar atum haladak kachingrum adim mate kachingrumji a place lo dak. Laso along ilitum Inglongkiri Havar Amei atum cheparing tingsi haladak klembom vangbom pen, klembom vangbom pen non 2023 aningkan alanglitum 2023 meyong dedi. Me kekai chuning 2023 le 24 aningkan alanglitum abang me kaichok. Kachordom kachardi hem lapen kachethan achitimung hem akardom hemsi KKCA Havar Amei, Inglongkiri Havar Amei kachordom kachardi hemsi me kaichok, alangli kekai atum ta thengbeng ingleng lapen ke binong ingleng alanglitum henlo. Lapuson abang ke klem abang ke ilitum anuttin sitame Karbi arat la aron arat ke proyek atum arat abang ke ningduklo. Lapen Upper Dekrong pen sitame ningduk kachipipon abang lapen lo alanglitum lason abang pinchong chedeneng nangpolo. Alanglitum personal kelang sele do pulo tangte personal aphansi tek nangpolo. Ilitum la kardom kardi hem abang me kai-ik det nangpolo. Lasi ako laso pen vangthulo, labangso alam chepangsamji pu pen chingki chethanbom pen vangbom vangbom pen parnisi sitame MAC akehai Juni Timung, Lumbajong MAC along sitame, quarter along sitame labangso alam chepangsamji aphan pura pupu Duiraki aphan sitame hanglo. Duiraki kehang pen nelitum abang arlo ludun longle. Hala arum bihek masi arlo ludun longle sitame la, kisuman atum arlo ludun longlo, arlo ludun long pen hadak kachingki chethan sitame ekdom mane, kachingkrin kamethe lapen kachijong abang ingtang-o mane ekdom la, alangli akehai Gerson Tisso nelitum Central Committee akonchun abang lo, alangliphan sitame kejong pangtang-o lapen ke hadak kachingki kachethan arleng mane arleng kachinghon pu abang ke avepinlo hadak abang. Lapen hala inut nomit, rat kangvai abangphu MAC alang achepahai abangphu aphanta alangli council amonit aphanta alanglitum aphan langplotsi hadak ta ari kejong pangtangso kali. Lapen lahai agyan mate lahai atum kamatha langno abang ke ilitum pavir nang. Lason pulo tangte mo kevangjilang arni abang ke ilitum man chipi thekthedetji madu aphan sitame, lasi man chipi seroi nangji, alanglitum thengbeng ingleng lapen ke binong ingleng atum sitame monit aphan man pi thek nang, inut kachiri abang aphan pulo tangte man chipi thek nang pu abangsi nelitum alanglitum aphan choningrilo. Lapen laso pen det sitame, alanglitum media kehang, social media kehang, mate la, pherangke amei kepha along sitame alangliphan ketherbom a-system si do. Mane alangliphan ke vang ta vang longle lapen ke, ladak hala KKCA ahem kekim long ga pilam alangliphan vang ta vang longle lapen ke kevanglo pulo tangte mo pine, pinalo pulo tangte adai ta en longle lapen laso kether ajakong alanglitum konat pensi kelong ma pu ta nelitum, KKCA Havar Amei pen abang ke kemanghu a-system si dolo. Kopu, koson pensi alanglitum angho pen labangso ke-ulai hai ma lapen, kaningje hai ma pu abangsi nelitum abang ke alanglitum aphan condemn lo. Non abang nelitum ahavar ahavar si nelitum, pine cholang mo 125 ahavar jongsi thurpaklo pulo tangte alanglitum thengbeng ingleng lapen ke, binong ingleng atum response en unji ma, mate response en hai ma. Laso alam abang alanglitum abang kamunthi kenangsot. Lasi nelitum komatne non KKCA chepangtangbomlo lapen KKCA Karbi Kurusar aphan pangrumponbomlo, pangrumponbom along pen komatne adak nangkejokdun dokok pulo tangte lake nelitum patak pangthekpon nangkokpo lapen langpon nangkokpo, utur atum aphan chepangthekpon nangkokpo. Alanglitum Gerson Tisso aphan advantage ke-en mate alanglitum aphan kipudot ke aphrang rape case, rape case alam pen alanglitum, pateroilo. Labangso kapateroi sitame non ke alangtum pateroi jongjong sita, pateroi jongjonglo, angkur ave alamlo. Athe laso a-case ke jutlaplo lapen ke a-case sitame cheharjirlaplo lapen DNA sitame testlaplo alangli pini arni. Non abang ke rat aphan keklemponji aphan alangli nangchonlo. Jongsi labangso nangkechon along pen kopine alangli non kechokche dothukok pulo tangte lake netum havar amei pen masa alangliphan chingsaiponpo. Lake kaprek atum nangkejongdun nangji alam ave, lake netum hem isi, netum hem isi, mo netum isi hem, hem isi chepakengponpo. Lasi monit anuttin sitame lahaihui alam pen abangke kachether kachehap abangke ington melo, anuttin sitame Karbi an, Karbi an kachinghon angthin abang chebi nangpo anuttin ta. Lasi pini arni nanglitum aphan mane kepha nangkok abang laso alamthe henlo. Kardom. Lasi non jong nelitum dak SGB parlo rong president labangso angkang along nelitum ta havar amei ke KCA mane Karbi Kurusar Chingrum Amei labangso ke nelitum kacheseng tang do, lasi nelitum non puta khibom. Hok tema, non moson nanglitum aphan chopha social media along ke sarui sarhan kun kulak atum ke nangchetong thekthe. Kali kelang along sitame labangso social media kelang mer ke ove kimi pina. Lasi nelitum pini nanglitum aphan nangchopha pon labangso abang ke nelitum ke akaprek kali, ha Inglongkiri alam ki alam, lasi nanglitum aphan ningduk chepaklang pusi pini nanglitum aphan chopha pon, lasi nanglitum dak pini pherangke abitung do-an atum aphan ta aphrangsi kardom pajir-iklo, lapen ke kaike dak ilitum social media mate labangso nangtum a-channel hoi pen karjuver atum aphan sitame Inglongkiri alam ki aputhak pen ilitum khei angbong lapen te lapu lapu ahin ahin ilitum ke Karbi te Karbi kechan kejar-o ta kali, lasi lahai hui pen mo mane alanglitum ason binong thengbeng leng la alanglitum ason keklem chokchelo abang ke alanglitum bur tanglo, bur tanglo, tanglo te alanglitum kabur asonthot ke Inglongkiri KKCA havar amei Karbi Recho Nangsunlor adim along kephri me kekai lapuson pulo tangte alanglitum aphan ke ahok me phartek si kethap nangji angka. Hadak pilo kekai? Hemtun. Hemtun. Oh, Inglongkiri along KKCA Hemtun. Hadak Karbi Recho Nangsunlor, hadak sangkhap pikvep pusi pu, lapen ke hadak ason son dak Karbi atum ke hok tema hem arlo karkli asei abang ke komsom. Oi pi sitame kaprek kaprek anim atum ason nangthap non pirthe adang kachingri nangji along kachethan avarsai pu Hemtun do labang ke. Nelitum kachini ateng ke. Lasi lapuson alanglitum ason kematha chokche abang ke matiyok ta penap penap dik pen pusi ne klang nangne, thurkrap nangne, kechokche abang kechokche pado-et na. Jongsi alanglitum ason son le ilitum charlidunbom pulote mo ilitum kechan non Karbi Anglong kachingri kachingdon mate ilitum keklem dam rap nangji along mo chirap chitu thekthedetji. Lasi nelitum Upper Dikrong havar amei pen ningduk chepaklang abang ke alanglitum jitu labangso ahemtun alongle thijok labang ke puthot alanglitum aphan chipi nangji. Inglongkiri havar amei atum ahemtun labang puthot parjap thulong nangji. Lalo, lasi nelitum Upper Dikrong pen nangchuni ringdun lapen ke pupu chimphong chingchek nang alam le nelitum kaningje kali, puvoiphit sitame tiyok ta kachokche kedo. Lasi hala konane chingkrin chingchap pu alam haihui ta do, lasi kepartang ke partang lonang, la non kevang ilang mangle cherap chitur alangliphan sitame lang-un pame lonang. Lapen nelitum ta Upper Dikrong havar amei along ta KKCA kachingrum amei keseng tang do, lasi alangli jongsi non kevang ilang along chokche pute nelitum pen amatsi tame nelitum la along ta kuru do, kulak do, charhepi do, bokpi do, do we nelitum ta chelang-un po. Lasi hala kepartang alam along abang pen ke chingkrin chingchap abang ke me-o-e ma pusi nelitum pen pini nangtum aphan chopha pon ke nelitum haihui alam chepaklang do, lapuson ke tiyok a-Karbi sita inghoi nangne. Nani ke aron anim along pusitame mane ong muchot tahai, mane ko muchot tahai. Hala haihui alam do lasi mo. Ove kimi atum hala alanglitum kepaklang pon social media nini nithom kepartang aphrang along kepusatang ason thangthak ke tiyok ta charlidun nangne pusi neli ahin pen alanglitum aphan kechokche along sodak pen condemn dunlo. Lapen ke mo kevang ilang ta Upper Dikrong asor ta nelitum aphan labangso si nang ke against bo ma mathari nanglitum ta ning chilarpo pusi ning thelo. Lapen ke Upper Dikrong havar hoi pen ta ili Karbi hi janja anso sesi keklem kedam aphrang ke aphrang dun nang la. Ajat le punoi kedamtang do-an Karbi Anglong kachari atum sitame lapuson aron barim atum aphan nim rokom kangthur pon mate rong atok do phrong pen kuru kulak atum aphan Karbi Anglong or Karbi Anglong nihang nijang nirep nitur a-Karbi atum aphan pangrum pen haladak manpeng kachodeng long pu alanglitum ta ning samui pusi nelitum ta havar amei pen ta mathadun. Lasi lapuson kejapon along hemtun jongsi ako lahaihui panahok dun thubom lang pulo tangte nelitum ahin pen ta ning duklo. Lasi nim along abang ke tiyok ta chinghon duk. Apotsi chinghon nang charvo nang pure nelitum nangtum pherangke kethe keding atum aphan nangkehang kali. Apotsi mesen me-et anose thekthe som chethan seroi nang, chingrum seroi nang. No, lasi Inglongkiri KKCA ahemtun me kachok aphuthak si nelitum jasemet pen abang ke ning duk pensi nangtum aphan havar amei pen ilitum ta isi angtong chebidun nangkokji pu kematha dam lasi nanglitum aphan chopha. Lasi mo jongsi ason kaprek mane pini matha rong pote nelitum ta keseng tanglok ta, long havar 125 an keseng tanglo. Mo laso ahut kachingrum abang hala mo isa belek dai isi Karbi Karbi. Ya napot labangso alam abangke dui goraki mate pupu hin hin chepangsamji lapen puthot, labangso Inglongkiri ahemtun me kai chok abang kechokche abang ajok ado, abang pi sitame puthot alanglitum aphan sitame jitu la, dhodak kehot pon ahemtun area do la alanglitum aphan pachiklem long thot ra, ahemtun pabonai thu long asonte pusi nelitum mahin me nangtum aphan chopha chuningji. Lasi chiphong charbo nang pu alam kali, Karbi te Karbi pu alam do. Lasi lahai nim hoi pen abangke pupu sorsar morsar pen chenglok cheboycott sese dangne lahai hui amiding thurang ni pusi nelitum aparty phrong havar amei hoi pen neli ta thekthedet redet sitame guru kula kedo tema sitame kurusar atum aphan abangke ardik jo saru sarhang pina. Lasi nelitum wi mi hoi pen kesi Karbi kurusar chingrum amat labangso hoi pen neli lam nanglitum along, aparty phrong pen nangchuningri dun abangke mo phi nahok thurkha kedo aphansi neli ahin pen kechiningri lo. Lasi kardom chipi pen neli ahin pen lamthe ton pon ikom. Nangli pini neli lam.